ba ukana na barabu ni njara bari na ro yo karumyo miri na buna ro range ngondoro ba tele njara ari na ira na tumuka ari njara gakure makwaino oira kibando basibati abamu ababacha bagesane chipikipiki bagenda buna bona arosokete bonjari utalia na ndore buya oranyare kurenda abana bataringa na tabwati injerende yo konyora inikamu na abwate wana nero gachete bintu byabo byonse chi document cyabo byonse wana nyatwara gasara bwa mangana ya achakira so muntu ikwanza oyo bwate bintu byangina ebintu byese achicha igatu arase mikakati kyakorire bakabona abana babagonjukana mwanchomurigeria Bosongo Vibes Network story njira ngo tebigwa paka magurambura story njira nkorora paka na igungandira mariga abana mbari chintakana ngote kurengana no mugano nkoewa sobogeri nyatieko igere imeya kitutu chache South County ya Kisii abana abwe batige tuchintakana isena ngena tibayo abana abwe singi nchobo gimoba kongu abana abwe singi nchobo gimoba kongu bagatama kurusobo bagayichage town kwerigeria umwana oyo omunyaruka igano omunyaruko monenake ubwata abana bande babere ebingwerere kaka ekernabo merete twarenge na my colleague kukurukuntu twabanyoreta around saa 6 chiabutuko kertwa kertwe simi ali obisi ya governor ya county ya Kisii Simbarati no bareti abana obonyansi igoro butuko embenge ndikendi saa 6 chiabutuko abana babere bingwera no baraire Ono kaka I am moved nandi na tebi twaje tukabagurira ndagera bakaragera bakarara astwa bakomboerete nyomba bakarara at night wetera sekurukuntu baje amanyene nyomba koraga bayigorira today in the morning basoka tutarabaikera bono gonyigwete baikaranse tai go bisia county commissioner gora no barabano mugasomorose abana babera abakeno musubati unyigwete musubati uyere gare mentally retarded tari buyaigo so kaka I'm just moved ntaete kogenda abana abumbarore mbabuguri kurwa bisio mo commissioner gora isikarie pare ramigoro umugaswagete abana ba miro umugasukuru mambi paka timanyiti buna bakari barusiari twanda paka sobe kenyoro ari nyatieko ndigyo mo chief ndigi abarayibe kenyoro ndigi nonye neighbors be kenyoro we try to understand the best way ebimwane ebya kanyaruka na kamurebi bikebono bikonywe banyoro bugima burabakonye bagusiba minto tageto bwata namo ninja se sabari and to bwatira if there is a possible way out abana ababere my interest nebi mwane ebi bibere yani goroba yani bara irobo kendu gorogage yani abana bari enchara bakwaora yani bachandigite saa 6 chiabo tuko para igore ensemo anyway I just want to go no tore na my brother Kurukuntu aigo yo rioba nyorete magoroba no tore na my camera person egali just want to go and yani wetrase maete kaka inchengo kore video by faith na kore video kimanyete a solution I do by faith abantu bagokonya nabare abantu bagokonya nini iskabu njenda kore video by faith you never know mondo kyoko watch a video ndate kore by faith and if there means kamera nchaba gusiba minto yo konya abana aba ina basaba ina tugamire ngo basaba sama abera manena nyasaya bakune chinkoro abana aba babera bake banyoresi bakobera we don't want to know isaningo we don't want to know yani ibintu mbire ndatakete komanye ikiagara abana amba igete gocha it's not the problem gotoke town ya butuko it's not the problem kwane kirumu gas today paka bono tarime chando ya abana abo they are very innocent so those are the children I want us to help mombori sasarere please incha abana de tokonya are only the 2 children a boy and a girl inko bakonya tanya sauri gona bana na yara gocha gonsiseni
ekero rituko riraike bia mono totire toraborese bai mwacho murigeria buna nachika kogotebia kurwasa omochio Bosongo twachire pole pole negari na abana aba babere actually abatari bana ari n'abantu abanene they about 20s na bariga babere bari sisters abanyaruka abuna bariga usaba subati abuna bariga tato mwabo gasirete mama mwabo gasirete lakini babwato obore mogetobone no gukumia obore mobwo igo bosimekire chibando chikorereta ebintu mbire ntagete gochikoborokia iga mukumi buna abantu batabwati oboke mwanya abantu ase twikire gesagu kyo mugusi abana aba no barere Bosongo igoro etu abanyorete sasta chiabo tuko ari ekegita kyo mugavana Simbarati oyo gabwata abana batatu dalibo abana babere no yabwata omwana oyo meke ngwerere barereti abana embero igoro botuko tukabarusio tukabaira bakaegwe ndagera tukabarigerie nyomba bakarara bakabona mambi bono mambi baimoka bagende gete kyo mu county commissioner ari Bosongo omugaso yo buno agete iga kuru mambi no baro omugaso igoro na abana ebingwerere igo twamwe tubarusi Bosongo tubareta bakamwa abo gaiga natebwe kenyore aiga gonda asesa location ekorukoria teba e location inyanguru e division ni Mosocho e constituency kagertangi tutu cha south e county ya Kisii no tora totaite ku understand abana abangi ko barusika kyabaire town muchando kibabwate kurwabwo tomanye ko manyanga ningi abanyakenyoro mbari na kirana barabwo kergese na marika tokorera abantu bakorema endagera ku abana aba babiraba bayira bachikori n'abantu bakorema basubati bamwe ababanene batiga abana benchara nyomba barema endagera batamanero isi bakasogete abana abatigaraga bakona gwete mechiga bachandegete batayo baenda Bosongo bana gweta chi street ndata turaika mu abatura ramunere and then ngokwana na barumuna barega babere abamba manyete kokwana amangana babwata na makongu buna barega manyete kokwana bangera sire story gari mbaka na 10 bakoyo jakire korera marika ani abana ba ebu 20 kwanza tano chi abatura ranga kinyombere 20 mwacho murigereria aiga no mwaba abana aba nyombe na bereiga ato mwabo gasirete mama mwabo gasirete ntagete tukwane na baro batoere so mugano boikirano bakase turi bono rero iga baba ngakyuguruku go kwa irini kuamboka mama mtango kunyandu ko keri iga dok yo karengora se familia ite bano yo nje kubatu musiko yo mto barenga muri mimi tore sita abaisike boka bamuramba iyo abasita inobono muri babera abandi banenga ibare basokire bagwata basache chinsobo omonene ngayere omonene na arori omwana ayori ngayere abana muntu ukwana yani no ara around ya tingomanyaro ngaiboy eyo wagatege sinima gaige nyombere gesinima igo obore mobo bwino no atire nkabu no musubati omonene igo buna muri abana sita nere bwe ko atira asabuna muri iga mwe spisita nagachite mwe nere gesinima mama mwagatirete kera one tobore mama kamwagatie gesinima gaiga nera mwagachete nguru agatagora kamayango kwagatie bone yakabere igera nabwate mwe tari ko tuwerumbi yakorara obore mu bwino ngakapongana obora bone no bwigetega sitwagate mwe bise waturumbuke yo bwatumira sitoike turubanyanguru afuna gati awa usoro chikina wekyo enambe ya siritaro nambe ya sirita okay tutaragende kibande kikire mugonda kuruma mumi nasira ngimo menyete kanyora nje okay yani mamumi ne kerare moyo ngo bari ngendage no mwamenyete nka ekera mamumi nasira nka ikonye mumenyete nje nacho ore tikonywa tina nyomwanuri
nacho tu chasumbui COVID. Ai no soget. Araria. Wonchani na batebi. Muga ko ngayare. Nda tongere se bono boronge, muntu na rese kamera ko igu. Muga ko ngayare bono. Ari nyagitari. Nyagitari? Anga kiarwarite. Ai asambu. Wa nyagitari. Ngo masambete. Abantu banko nababwama. Gaskia okor. Pepa. Pepa araria. Taracha moja. Taracha moja. Wa bonchari no gwate nyumba. Kapise tari gutwiro. Kenengere nyumba abo. Ndagira tejo kenengeyo. Umwana uyo bwate no yubo mugakoyere. Bono ayengi ko rusete buo. Enchara. Mugako bunari nyagitari kenengeyo kuri. Umwako nabwata bayiburi baye. Basirete bonse. Basirete bonse. Yonere nentakana. Uburi momboro. Mboro kinyoneti. Tigati muna isiko go igeiga. Chibese ngai bayirete. Titinko manyaro. Bamuro bamwo baonete gosenimo. Momuro mwabo nere igo momuro yo mwabo no yo murenge. Plus nere igo. Bono kuruoru buo bonchari. Ngai konyomenyete. No tumenyete town. Town Bosongo. Ngimukori Bosongo. Namo menyete nchara igo. Ayo mwana bwate no bwe koyo momoke. Uyo kwagura bado kora taramanya gutara buye. Bono musubati yo mino babanjwa. Mchutenana. Mchutenana. Musubati yo mino ngai mumera ntenera bo. Oyo ninje na chitenka murusia. Ati kombere singe chenyumperi erene. Oti omberese. Ai bonchari. Ikefungo kenyombe yangaije. No ati no kikare bonchari. No kare bonchari. Matukarenga mwamenyire town. Twagoberia matukata tuka. Matukata tuka. Musubati yo mino kabere. Oyo monene mwatebere no atiro buri mugweina. Haya, inubona ye noyo. Mwatiro buri mase mukurema. Ya ntura atiruntu. Oyo monene bweka wateire. Ababa oyo kabere ngayare. Oyo sageteria mbiri na nduguru gaige kanisa ria mbiri na nduguru. Yo gatatu. De bonchari. Bonchari bono naye. Usina ndo yo. Ya bonchari na bonchari bo. Bonchari bwa kabiri. Boro kabiri. Oyo kane. Oyo kana ro yo ninche. Yo noyo. Oyo kana noyo. Yo noyo. Korwa ronche. Ai no yo gatano. Korwa na ro mukoko twa noyo oyo mwate bwo bwo de metega iga. Okay. Ngayera sogete. Nyambo kansa iga simwatiga. Nyambo. Bono baba chibande chindo gichire kwaina chibekire bakubuchi mwameteti. Kuruma ate seme kabirieri paka na reme tandege ruguru. Chibande chingore mete. Baise keba mito bare mete. Iga siko iga timete aro yore mete iga. Senje na tenka oya bantebi. Na umyo chitakari mu musiko yo mukoko tubano kumbwati. Ero mete sika. Alafu oya kamewa ntena atigira gantu kabu. Ebyo sipitabu rugiri ebi. Na mo burugesi. Kamubali karanta tumo burugesi. Akanta ibiganta kunga ngaigetiro gore kegete sabu ne karigo. Bone ndagereye kurubaga cyagete kurema. Mino no era iga usubati umino na eroti garite nyumba yomo. Ekera bari mira abasambwira ngo mwabari ndagera. Titima itia ro cyakira. Ai bana ko kwakende. Baso mugondo. Bana ko akende. Jemna ngo cyage na ngo cyage na ndina enda muna narenge. Ambi yole. Ndata kwa nene lyogi kusenkwa rage. Wakuno bokumane nyama. Kwa na nene lyogi. Nakikuruku. Olfa. Kirubu. Olfa kirubu. Nayo watirtu mucho na mama meno. Talibu. Ndagira nchati ketwa. Yo. Mama kwete yatigetu. Abaswati abameno bari mete ndagire ndo cha umugondo uyo uri gose 500 sijui by fact ura abe by ura aba 100 by gose 500 umugondo uyo bonzi akere ndagire kuremo ngwaye gore kende kere kuremo pi yani ndagire kere asamu iri kurwa baswati bameno ngo gutira bari ndagira yo kuri nyomba bagusama ne byamba bati kubungurira ari Waira Jones ngukwira ndi bari bagutigera ndagira nyomba kuri Wangira neri? Igo na bagusamura bagenda bagutiga enchara igo kiregenda. Abasubati abonsi ipiko tatigo uyo. Kwana kwanda mwabo.
Gutatigoyo kwirite bonjari bono aba bande. Oyo bonjari ati mumanyiti. Abuti manyiti orora. Ono sawa mama timanyitio. Naso mama tumaite. Mama mina asirete akabatika muri abasini ni mono. Nje dinari ngoma karo. Ya bwatu Enyarukeriana. Ya bwatu kayana. Then sinaro ringa gatusha gakaka ngogonga akaringa gake. Ano rikanya otaki utaro nero manene bono uri nyaruka. Then sinaro tiga tuamoke. Iga bana babere no iburete nyomba. E baro mumura no moiseke. Bona baba. Inkaiga. Basibati abami ino bari kokora kende nabo batigite nchara go bahari makibando bayira kinsobo. Kwana kogenda kuri endagero musibati omino nde kwensi gutatigoyo bono gutatigoyo ababande. Baukana na barabuni nchara bari. Naro yo karumyo miri na bunero range ngondoro. Bataile nchara na ira na natumuka. Ali nchara gakure makwaino. Oira kibando. Nandu bwata bakoteri. Oyo manene na bwata bana. Ita umwana oyo irendo gukwano irendo. Mbalenga bwata bana. Arutingu manyare mbalenga. Na bwata mwako yere. Use mumuro chande. Mugaka. Ya mtasogeti nyumba stili. Nyumba stili. Abana balenga bwata. Abana timeti bori ori abate. Obori umwana. Balenga more yamino. More saba. Okay. Mancho murigereria story irane yo gukumia. Yani abana bayibuire ndeyemo sisters only. Basubati boka basubati sita. Abasubati abasita na arigire iri obore mubura gorobo nene mono. Bona abana batigarite in fact umwana utigarite nyomba bwika noyo nandi bari kintakana. Umwana oyo nabwate nanda abana babere mumura nenyaruka. Karati goyo nagukirende nchara ne muri nabwate bwoye. Obore mubo bwabo buna naburigere iri kurumata ari buna cyagete gutara bakase bokari merite ruguru. Abantu bakurema basubati bamwabo abanyarukaba bayibuire ndeyemo. Bacha babuguriye ekara kibando cyomire basamura kingende basamura babuguri cyonsi pi babuguri nekipiki bayira kinsobo. Abana aba batigarayiga nyumba barencara bacha gutara bakiye town bakikuri yindagera abagusira kini ndikatura tworoboke mwanya abantu musubati umwabo monene wari rugura in fact umucyo ya history kurugura nere no akore mayiga nabwata abana kwe kubare saba ekera bwata abana saba era abana bana bakubaragire buya abana ngwana bari kiskuru ari mete kwabo lakini omwana omwabo omoke oyoteneina ari enchara atabwatuna na macho konyu atabwati bana no motoriro atabwati ngere no nege pira kweje kanyomba ali abagusi where is humanity onya abana bayibuire ndeya mubago korene bikena binga bunebi inki bono togo konya abagusi babo munta totebe bono turujya no bwata abana egasi yaro no nyara bakora iya nyumba iyo koleme tingorema nabogorema abongorema iko na saburi to kurema egasi ya nyumba nabogokora no gusibye nyumba timandi omuntu arakwiro chiko mokorera gasi nyumba kurendera abana yani mwenda na abana baye mbwanje yani umuki abana bawo omuntu akwiro chiko mokorera gasi endagera no ere kirigento nogera nabongo genda mbiya abana basogete nabongo genda buyiga abasogete bamanyiga bakundusyo asikirende batakurageri au nabo jabakurusyo wa bone gento kera abana baraiga batari kuragera na abana babiri oyera nabwate bwoye nere nabwate enchara batirende agonte binga chinguru chokore machiro baba omuntu tote for example ayene nkugambure muntu arakurusya turujobona mugakonya gitari yare mwakona tegete ndagera mwakona tegete chibese arwaririgu bawo ndiyo bole munya gitari yare unoreiga umuntu aragotebi akwire mwaye endagera noere kirigento nokere oyenda omokonyi gokore gasi nokore nore mugondo kabisa nyombe gasi nyomba nokore kabisa urugo bukuma buyi
Biore that. Bia kabisa. Ngikuru. Sama leta ngoro kwesbon. Oselinda auta. Okay. Nonka sin. Aiga nonka kabisa. Inubona abanyakenyoro. Abaswati baruchi insobo, bayiche kenyora. Bali mu mugondo. I want to believe ngese bali chinsobo mugondo no regerera basacha mbaro. Kabisa. Basimeka kibando babe ko bugoyo. Unabona chimu ameteka mushwa no buyo chibekere bane chinchiri bosa. Basimeka chingende, bayicha basamura, bayira ne chipikipiki. Abana aba bali nyumba, bali nchara batabuga tikende. Ngimo wanjire bikore bingabone. Mbuya muno murali aseli boli elio. Gotatiga intuma tabuna abanyakenyoro. Engane ngote matole kubolia. Anene buna anje na aratemire kubolia abamu abonga ingige kogera mwakora ko mwatika abana ba mino bali enchara. Ekero chikubolia ibako gotebinga intuma nyitege ntogokora. Mostly latest inwa aboletie ngane nja ajetegacha tugatega mutuleti bwe kenyoreke naro lengo litanga ni ukarukusa kawa konyora gitara baganwa. Kero twamotebia bagacha bagakwana buna bakwanete ntwanyore fora abo asianda gochi. Intuna botoligeretio moralia na bendagere gocha yama baswati abamu ababacha bagesane piki bagenda buna bona arosogete bonjali utalia na ndole buya oranyare kurenda abana batalinga na tabwati injerende jo konyora ini kamu na abwate enjera jo kurenda abana aba nero togo sunyumo chanda kiebwate ditangani na bagocha bagesa chibando bagenda na chirocho batana na muswati mwabona arosogete ruguralia mirina batana na chibando bagesa bagenda tangania kero kuligere mugondo oyo mongino mwabo na ignanyo ena nete kala matukago chimaega akanyoena na gochimate na asande na rugura na ara ena nete gochirugoro olende kero kenyoro kiaro nga kwa yandende minute ngo igokorango buri mubu arenge bole mubu arweta ambake tundu bali mate ukatuomera sekete na kala kona rugoro lakini kere kenyoro kiaro nga bono yaninga igo buri mundu chibonga na igasi chibaro chisimikire bado nga obonde mboro obotuomerete mate lakini aigete ko boni okay. Ana abantu abumbaro barobwo lakini no mata bono muntu kago ro mugondo musigo nora na onde na ro emukyo musigo onde na ro time kikulingana buna na leti bono mochando ra omorali oropi titanga na botoko taino no mugambi tari komeke fora bwenda yonsi asengenjo ese kobanga ekerenda gerego chajaga su abana abati gwenjara taringa mugambi na tamanyete taringa mutuleti na tamanyete otatigo mochando no ringa mpata geti kobori ngikegenderete no gwanjanga tiga totiga abana abaiga banya kurangaranga nebi biro byombi gendere mbiro tiga bono tutokora sengenje tutageti amangana amange kirauni na bintu binde toranga ntokonya kobori lakini bono kuya igeira bono nalituraga ni bono obokonyi botoke gochime abana abaye kwa basengenje buna bono muswati je mwabo monene era ateire kwa na abwate bono mojando beta bono tiga totebe nga obakare chinsobo umurori omochando beta egento kyogo kumipi ingo muntu karebwoya akarubwoya agacha agateru kwarori agaterwa tingomanya agacha agaterwa arebwoya lakini agacha agateru sobo akorema instead abana aba batabwatia bagaka pare gotigirwo bore mubori bareme matena igo musubate narore bwoya wateira babere bwoya officially koro akore makabisa ogasa chibando ogenda na koro ngoenda toro moronyo munyaro rasa inaro tinguma ekulingana ne birengere byana na bande mbole na mbale tore na barobuga na barobu na barobu na bara batebi onya kere boigo buna bono tore noyo mwabo imenyomba ime kabisa lakini nje buna amanyete osebuna birengere byana bire osebuna amanyete osebuna koigwa abantu bagokwana bateira bagocha barema bagenda baira chibando sobo oyo bonchali ocho ogesa obeke pikipiki ogenda oyo lia moina lia mirina igogesa ogenda sobo ogenda na chiro isobo bono buno yo kondiseta inche bono mate ngabunango etago igakira lituko inche mate na bana abalemete chibande echi bono bakwane ngano muntu ogitaka kondisa oyo kondisira baba chibese ngwakanire Dumaite. igo muntu olemete chibande chigakondisira oyo kondisira tomanyete bono inche bono kinata gete tusabe igagoikira rero tonyori chibukurwa so mugambi abana abanje nonko barra town yari bunango ite saa 4 saa 5 iga saa 7 nonko barra rio ga bana gete kirkia ga bana aria se bintu gete bichorre iga magena geta chorre aria ba chorre abantu nonko royo kero na barore ba kondangeria bona kero ba korangiru ma to kombia kwagenda mutu asengenja asta yora abaire korandangeri bari bunango ite town yari ga bandangeria auta bana anda gochimoturioka nonko barra no bare lakini tutakeire bana abanyore kene umurarie gento tugusaba abana betakire banyore kene kiabo neba ngati baria neba ngabakarase gete barendire omuntu orioja
ore mendagere yo rusia urira abana babali nabeko bomo nabeko baibu ayokuragira mwao obwato mugako bwata amagoro lakini abana abasumbogete bakonya gusaberera town nanda bamine nanda bamino omonto araje town onyora ubaire none egento kibwate esumo onyora abana abakure omoiso binande koro bakure no bagocha ase kenyoro nane tutogochaka gochanga igo gosaba gwaitu abana abanyora oboene banyora oboene bwabo mugondo oriobo pangu boronge pari baro bakani gukirasi mwe no mugambi okorete mechando itokumukani asenge jono ekoro mugambi asora ande bobe ntobwate kene tokokani ngumugambi agwachire bobe litangani omorari ogosaba kwana nocha bana ababerega banyora obokene orio kare bwoya akora mangana ale bwoya abana aba banyora oboene ne base baragende endagere yacha yageswa abana oberu asenge njojo mwabo monene na ateiro maete tayare ngonda toro morore na ateire era kwaye agateru nande nabuna rasa chagete ko chirogoro oyo mwabo monene na bete ga kuburinga bona kero ntumwato ngakia abande barobakoba ekamba kuburukana kera buringa ngakibono abalende bati kubara bake kulingana buna kongera salenda abande bati kwa bakenga kia ko beburukana egacha burukana egacha ko jaso motule tichibundi yo mugambi ichibundi bono tigankubori tata ndo chaye nkumachiore korengererubye abana abo nabariga babere bono tigatute abana bachandigite naba babere oyo iganyomere nentakana nere nentakana asanyomere buri motivo iyo taribo iko hande maybe aise gutwara niga kidogo kidogo abana aba buno barochega babere baraye gwase bakore mambe menye gusoyo totebo uyo baruta bwati omojando ra omoraria norocho mwana oyo kokorere kene bintu mbere tutari konya kobisa anyoriri abana no muntu oga efamily yeye tekero kintu konya kobisa ngatonya kobisa mwate bintu mbire toranya kobisa kero kene bichakorete mechando karatiga anyoriri abana no omosacha omonyore ya mwana ya bana amanyire kabisa mbako mugambia mumanyete no muntu bwekenyoreke nabwate family yaye njare nabwata abantu abanene mwato mongi no nasira abantu kubatiga kuna bono tuaberega mama asire tata bwekatiga rego siria abantu baembaro nabwate family muntu bwekenyoreke omonyore ti abana uga kenyore nande nyombe yemo emyaka erengo iyo omonyore ti abwate myaka nga 80 na bara twara 80 igo se kitu kama 60 80 mbamanyete taringa mbatamanyete mbamanyete twatiga to kunyara kuboria ko kuboria muntu ngo tebare kwa muramire lakini era bwe ko manyano iso ko moira kando moji kando more inu babere bakagotebia nimatenga goika kwa na sengenjo baka buna nyora to mwana na manyete ngo muntu ngeto mwana nyarebe bono asogo kagira musubati wabwate myaka erenga iyo yani asogo kagira we bona gangate na basaka ro ikire myaka nga 20 taraika 30 no man na 30 years 2029 okay bono ngitokonya abana bono nje bae kwabo abana aba babwata kwabo taringa kwabo ngota yonkoro ngwana toli mokorore kwabo nkoro oko gocha kereta no konde ngorogoro omojando ora noyo kana botora tebyo mugambi ngatiga abana bae kwabo mugambi gako genda batenga genda kamugambi mukore kimugambi muigwane monde atereri chibu kontora abakonya abana aba bako kyabo kifosi kego sinya abantu bako abana aba ukwabo kifosi abaiseke bali bakare sobo babere sobo asenge toro jimbali kokonya bana basenge njobu nandaiga tingoro mwana ominto karo otigare tosema musirire mutie gachande getengo muimo kitobere komo ponto gweti bako gendo babaseri abana abo bole muri bwabo tigarete baegwe bareme kero kene mbagenda ase baramenye totebo mubweka no baro sembu mu pass tonde gabamenye bande no nyina ase nyombe chi abana bako bera abakori bali bo banya saye baruari bachambaka bagasa kibande iki abana aba babairera bana amba bwate kwabo taringa mbata bwate kwabo egente akenage kurushia abana aba omorari chanzo nenjara mwate njara ne menjara usudie kiongo igoro noni nje bona gambe njara ibango tamakuru kanje kwa manyoro ngao abana aba nenjara ko baira town abana koiba bali kende kya muntu keroki mbanya koiba tinda etinkuone koiba korokuti bana njara ne bali mbana koiba kende bali koiba barache bagosabe mono buno oyo agosaba na bagochambaka mwao kwanyora kabwato mwana ali okotaiga kingobo sinji koruga okay na ogose koroku bagosa gento kya muntu kerokyo tibanya koiba ya koiba koroku mbali koiba barasabe baegwe omuntu obwato gwancho kuja na bakoba bone chance etigare tali swali ni chibuli na tigare tengaki bana bole mubwabo mboro bole rogora ngona toro moboro boro obonene na obakore cha binjira gasuno wanibere chibuni beraba tibako na obakori chibakonye bono omochando omonene oro omwana oyo omuntu naro moeta abana ora Kota kenyoro geta tageti gokwana na amanyire none ari bweko manyana kumore komo ayo to gokora pi ayo moire kando ayo mochi kabisa bakagotebi
nimatenga goika kwane bakagotebi iswali nene ritigareta omuraria bana oburi mbomboro Okay. mugambi afuatirie kerafuatirira basubati bali bakanigwe babera chinsobo abo nario morembo urabe lakini onyando gokora igo ndo gokonya bana aba nabo gocho barusia onde na barobo obaira soko baira nande gokora nande still park nande bakora nande county. Okay. Manje muri tutete konyora all the information available erinda abana aba bakonywe enchireri na ro bari bosonga ari oranyore gari yaitire yaba urire bimwane babwate bike onyore ngana ndi twachakira mangana mangao tatambiore Beana. nikikuruko Jema chumbe ngoroku. Oyo matini oyo mwabo mugako yongei. ikobona eno muntu bwe familia ya mama Njira muntu familia yamo. mono matini ayo no muntu bwe familia ya maiga ndo cha no mugakore nabagaka bande mbaro bamine kenyora ngakibono mokora mware meria manyinga piga abantu baje bari makwa abana baire kibando batiga banenja Amangana ayo muraria bana bambabwate mumura. Karabata bwato mumura. Isena rotanganete gusira. Ekera isasira. Nanganyara nasira chusi. Umuro minto bwe nyombe aneno koro kubiransio. Abana bakamachora abatenenere. Okay. Akaira etati certificate yangina. Akaira getambuliso kyangina. Nyaro bwate mpaka bona. Twajira komorigi twamatenki abana bali ngwetana na bale. Ikyara nayo gwatabe to gokora gentoki. Okubatenenera. Mumuro mpaka wale atanya gocha. Nande ngwaba abana. ngayamenyete Njobano timetu na samenyete o. igonka atayo Ngagocha limo igo na ndogenda. Lakini ebinto byaba abana aba naro bwate. Abana aba nona aba mutogota babande bali chinsobo na iga mumurata alengo. Ono jakaro mumurata alengo ntokoro moinari toje kolio bole muga na abana nyene bakorete ki baro. Tu tingo ingiria mone kyagero yibayata bakebinto byangina bakebinto byise no are. wono yiba kumuruke yanko Noyo mwabo stiri noyo minto oyo iro bono noyo. karatiga ngira ngora ngana stand ubo iri ubo tato mwabo abana aba na tato minto na tato mino na abamo n'abami. bono aye naba muri bamwabo yani chikaze nirinde. Okay. Uyibaete bintu ne kaze ni yamwabo ba Ekasi ni amaba lakini no mwana ali gutubwa. yes Wana nero gachete bintu byabo byonse chi document cyabo byonse. Wana nyatwala kasara bwa mangana aya achakira so muntu ikwanza. Oyo bwate bintu byangina ebintu byese. Achicha igatu arase mikakati kyakorire bakabona abana babagonjukana. wono umungwani ngaitura amanyore bono kenye Njengo ungiri goli syamenyete igo ngamenyete timaiti byasa gocha. onde naro gwate china mbaje jesi Namba tali njotanya konga namba tangu kurwese mobo. Tangu moboli ngaki abana bali bagwetana na kobwate bintu byangina. Kwane bintu byangina na isa bikobe bya kubwa abana. igonya machibu karo ne roja bugati kya ne roja wale bwate kyara ne roba jolete abatenenire. Na oyi twamorange ira to be kama tanya gocha. majo muri to gwetinge ngana ne ra nene sana Wana cho mumura puno ino mondo ole namo ole ebo. Ore chakara kolia na ni mwana puno yo nikiriogana. Stiri ngwa bamenyete ataki. bono bagote buri mumbure bokondisiria inumo maito ndo akani chibe cyo buri mumbo kondisiria batangu muntu naro kulima mumu Baba ni ngakondisete ntumba. baba no ne barumba gatamba manyete Ngakondisete akoina. okay I know mwana bwe skuru tori gochaga lakini tikankubori swali kurwa bongiraneri mombekere maiki mombekere maiki ngambe ne nayo mumura ona bane chianti chao tarbo kabisa no mumura bo musubati omonene ngokondiseta ono yo bwa tubuli mobogora nero kondisete nero bwa tuchibesa singencho ntu twache tukanyoro muntu agasene kwaga agete korumwina ali akabeku oboyo amana ba mukaneti akamateito chuirure agateba ali yongete aito kombori kende singencho yongete no mungao na babwa tubuli mona abangao omonto omwe tubuli mumama mwabo yatarasira obule mobu Uyubono keraba butoretu bono igona liyo bono achite ko kondisi igoto tebenga musubati oyo mwabo oyo nero kondisi nero mwe tubuli mubu akamokondisia alime okay igo ule mirai miagerenga
atima eti aran nairi tangani nari bitangani baba bere etwabaete koruga mpaka siku nyuma mwori igekero bunu mubu gwatu naye nore no twalate ninde twapangete no yokabwate bintu bya ise na nyina tukateba abana aba babere bae gukoruga mpaka se compound ile karete gende ase musubati omone nari ruguru ase musubati omone nari ruguru point 2 e community nja korete gasi engia sana ekero buri mubu ari gwatugo naye no kwari no na renge nyino ibe family okay abana abakaye gwararia aba bae tukochakeraga mpaka ali ase musubati oya agachite compound musubati omonene iyo musubati omonene alafu naende tukataba sauli barane ebo naende banyore ruguru cia yende igongo musubati omwabo naraero wenenete utatagete gutikira abana buri mubu abo okwene nakaroko nabo korabe nkoba omurari turochi nkwabo anya mumurata iyo barabumba bwate right yoko yute lakini ngaki ataine niti omwanga ekera kuri mendagira asaba batiri twogenda nero yonse atari kubana no mutoru ukuri kwene tari oyo akogenda mbara naenda abamwabo nabo ngoteba tari oyo yani ngoteba uyo mumuru ri ateba kondisetia ase mwatirita abana abo oroche ekera kurima obuguri chibando ne pikipiki tagotika nonyo no mutoriro obutari obweneno omuturete bwekenyoreke nara around mutureti arano wale lakini arare kidogo kuchimoina ase mwaro okay na bagwakirwe simu yao tatubate namba mwancho murigeria abana abarure town twabaretira iga tutete kubagurira ndagira tubagurire chibando ange metero na ni 10 tubagurira mafuta chinyeni sabuni yo wesibi echumbi ebibiriti na kiregento barabera e wiki ya mutuko na kuriyo bongaini onye kore isika buna kubwato bongaini totebi lakini abagambi berie yente katamonte karabuya omusaja oeto omwana oyo moke abana babere namanyire no muntu bwekenyora amanyire bakamarieta amanyire asago ikaranza amanyire asago tar ngosaba mu area chief omu assistant chief nonye no mutureti bwekenyoro even nonye ne activist kire Kisii county omusaja yacho yabana baye agende korinda kamuranje aichaiga aiwa abana baje babere enyaroka no mumura because enyaroka ya tatebiri no ane kenyoro nkemanyete research riri bwatenda rikaransete matari nari rora riche riewa abana baje rigende korenda ritigo tosumbua macho murigereria embura ya tonyorira agego twogo kunokaba timatinga gitogocha kurumaiga akirende nyasaye ngo twanjira chibuti njira bari maga to gosukuma moto bwatesi abana aba etwaro tora sustain wiki ya moyoka erinde ryo tomanya korra gosoba konyo bone ngo to kabore skaria video to komanyango yarigereti abera toke ya ukunira senchera ya mogo seyende naye nabokore to bokonyi bwa enamba ya niye simino ere nsabo nabo to communicate onye ko bwatande oraira abana babamenye nabana babwate chinguru nabago koremeremo bare ndo mochi twabagoreire chibando chie wiki yamo twabagoreire amafuta yo karanga chinyeni for 1 week chinyanya for 1 week echumbi for 1 week ebitunguo for 1 week ogosia ngoja bari basie bitumbe ebyo for 1 week amafuta okweka for 1 week esabuni for 1 week esukari for 1 week twabagoreire ekeburi kyotukosie kenyombe eria twabagoreire ekebuyu kia mache bakikobukana bire nyomba erinde erio bachakero bogima twabagoreire bakekebiriti one is up to them baenda barusianga jirikere nyomba chinchafu twabagoreire bakachinko chogo chakero bogima chinko yes twabagoreire bakachinyeni ogo twakaneribu musibatirare twakaneribu aria aba ekinyeni oba chenteria kanogo oba egesare oba esuguma oba eteria kanogo wano ngoja nyore barabete bakorereta I will come back here after a few days kuna toko igwana mbura ya ture mbura otuisika ya bangwana ne parne ya moramu kima tumna toko ja weta matakonya mabuli rende gutambukere sasa hizo somo wa mwana